Kardom, jirpo lapen jirpi atum, pini video along puthot chethan ponchol nang labangke, la kula related ali puthot business idea le puthot chethan ponchol nang labangke tent house. Karbi Anglong koson nang irine labangso tent house jongsi nanglitum irthek pulote comment along nangpi-ik non. To pini tangte labangso video pen le chihek pen chethan ponchol nang. Nanglitum jongsi sapso budget do pulote tent house le labangso business klem sa chok jirpo atum. Labangke nangtum hedi rong town te-eng ne labangke rong along sitame labangso business ke demand thepilo jirpo atum. Nonke chojun pen arkli pen chenglok adam asar lapen birthday along sitame labangso abangke demand thepik jirpo atum. Nonke labang akhai abit kejum ne kopilo ne labangke di bang along follow dun apot ne kopi ne non abangke labangke rong along sitame labangke non abangke demand thepik jirpo atum. Labangke nangli along nangli ingphong le kipite labangso invest lo pulote ne nangli labangke ningkan pho throk, ningkan kep ke nangli, ya, labangso invest jok lo jirpo atum lake. Nangli along kevang ma kevang lo. Lasi nanglitum hedi lahai le labangso business le rong along si try sa chok. Rong along labangke nangli kechengsi labangke jum hek pen labangso business try-ik non. Labangke hedi kechengsi labangke nangli pilpar pak kep bak namon lapen screen ape pak pharo bak namon lapen sound set hedi box duita bak la namon lang pen nangli along cheng no, nangli along per mutang kado mo pute mo nambom nambom theke cheng labang nangli la-an le try non. To tangte pini video ke la-an sing ton kolo puthot video le chetong thuna. Kardom.